I Awang Riamme ne namai kepeikeu zie 15 kum 2022 ntangme hegî gu Zeme News ma nsa Zeme kuane lia gai de lei. Nzenai Haflong Dima Hasao District Assam Hokaipungchi kacheube ge mina hangchumme hemei meibe gene hemei ne meichim ze chai dime bau hangge ZSU, Zeme Student Associationme ne kahangabe donation drive kacheube le kai ze lamui de lei. Zai Hokaipungchi ge hemei meibe gene meichim ze chai dime bau zi railangbe ge Pramsuilungbe Zenme zai pakenabe ge Seteng Zenme zai pakechumbe ge Kanchile Zenme. Aime bau hangge Zeme Student Associationme ne kahangabe free donation zai donation drive kacheube le kai ze lamui lei. Chidaze mi ge du herazi gene châugumme nga gai nei leime hangge aige account detail ze pekangge video ge raw gai ze lamui lei. Chige nangnui account detail gene donation tew dui zai Google Pay number gene du donation tew dui lei kacheube haimena suge ne rang gai de lei. Aize Zeme Student Unionme ne hemei meibe gene mei chat nibe bau victim kibaume hangge kahangabe tew ze kecheîne list du donation pei gai ra hangge penui ne donation drive ze le kai kau de lei. Chuna riage mi hangsame donation tew tat ze lamui de lei. Chipau ziegene Zeme News ma nsa kibaume gu subscriber zai family member chang ze bam leine ze kangka kangna leuse du aipaube family victim kibaume hangge kecheîne anui kahangabe tew ze donation pei gai ra hangge nangnui haimena ze i ne kiam gai de lei. Zai screen ge nangnui account detail, Google Pay numberme ngau kam gu lei kacheube i ne nangnui haimena suge rang gai de lei. Zai Nagaland ge ngam gene nzau na tat kaplabe Lalongpui kacheube ze hemei meibe gene gari mpui ramme block tew kam ni ze tat gari ramme tat dau lak ti ze kelome ramme hereu sang lamui de lei ze Haicheilak L K Neume Pastor Lalong Baptist Church ne rangkeu gai de lei. Assam, Manipur, Nagaland ge Zeme bam leine chi ra hangge nangnui ram gu zai nangnui gu district gu nangnui gu town gu marasam Zeme rasam ramme nangnui dage wang gai ze bam zai na lia gai ra hangge lu nei lei dizai na a gu number, WhatsApp number 7381826898 aipau number ge nangnui WhatsApp tew gai lau kacheube ze nangnui haimena suge i ne rangchi gai de lei. Zai Manipur Imphal Churachandpur Road ge drugs tew ze kamneube narcotic kacheube zuame mina hangna heleume hangna ze policeme ne nîm ni de lei ze kacheu lei. Zai penai dagene tew ze kamneube kero drugs narcotic kacheube ze KG 1 ria nîm pat de lei ze kacheu lei. Marasampaume ne penai zi rang gaibe ze railam ge Rose Gangte kacheu de lei, zai peting kum ze 28, zai pe napeu zi ze Kamlandin Gangte ze kacheu de lei, zai penai bambe bam ze Tuibong Village, Manipur gene lei ze sa lei. Zai pakenabe pui ze Nemleilang Guite ze kacheu de lei, zai pe napeu zi zene Jangminlen Guite, zai penai pa bambe bam zi ze Vengnom Village, Thubung, Churachandpur District, Manipur gene lei ze kacheu lei. Penai dagene tew ze kamneube drugs kacheube narcotic ze KG 1 ria nîm patbe ze policeme dage pei gai ni de lei, zai penai du ze Churachandpur District Police Station kebangki ge kai ni de lei ze kacheu lei. Zai Manipur Tamenglong District ge chuna ria tingrui ze bambe ziegene electric current ramme cut tew ni zai airunne mak ze mobile network ze du cut tew ni de lei ze kacheu lei. Zai Manipur ge tingruibe gene hemei meibe gene mâ kekie ze gari mpui ramme ziemmena ki ramme effect tew nibe ramme tew nsia nibe ramme ngau de lei. Chipau ziegene Manipur governmentme ne chuna aibe ramme road ramme zai ki ramme tew nsia nibe ramme DDMA ramme ne clearance tew wang lamui lei ze kacheu lei. Aigene kepeikeu zie 15 kum 2022 ntakmai gi gu Zeme News ma nsa loi gai de lei. Nangnui ne pie gai zangking gai beibe ziegene haimena ze to de lei.